atum aphan block along chiklo jonphli aphi ladak laso hukum kasarveji aphan dangra hukum pinangji pulo. Neli notification pipo, non prapjin pen nonke parliament election dokok. Officer atum ta transparency, BDO atum ta, seta la election kejut pen neli hukum pipo, Karbi Rong Asar Amei halaso pinpur along nangkepi ateng pen akam asai ingdeng klemdunveknon pusi neli hukum pidetpo don nanglitum Karbi Asar. Lapen anpar tame dak penang atum je traditional village court bisar kidar laso certificate abangke Rongkhang along abang longlelang. Alam aprek aprek along long-iklo. Seta alam mohe dak Assistant Secretary KRA, hala Teron Sangho, neliphan aphrang nangpu, longlelang local MC abang pipelang. Lasi neli aphong aphong local MC aphan kipu, jongsi pipe pulote neli Karbi Anglong Autonomous. Karbi Anglong Autonomous, inang pachun nama. Oh, laso ningkan isi Kramsa Amei along pini neliphan manpeng alo hisap porsa hisap pen neliphan kedamlo, lapen laso ateng pen neliphan chetonglo. Lapen alanglitum pinpur alo nangkepi isi hini do. Lahai ta neli kapachun isi aphansi waida class pen pachinilo. Isi abangke longle phelang kachojor kacholak lapen land transfer pen chenglok lahai asai angdeng an tame Karbi Rong Asar Amei mate Karbi Rong Asar atum pen isi NOC nangpi pensi laso kachelar aputhak asai angdeng keklem nangji pu. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen laso isi along cheperaisi longle phelang kachelar laso mate kepek laso abangke Karbi Rong Asar Amei atum pen NOC pipon pensi nelitum abangke labangke transfer pen akam asai angdeng ta klempo pusi pini neli pangdakkom. Lapen ke alanglitum isi hini do pinpur alo nangkepi lahai tame neli pini alangtum aphan waida class pen pachinilo, prapjin pen kapachunji aphan bor-iponbomlo. Lapen ke lapen anpar tame alangtum Karbi Rong Asar Amei atum laso pirthe pen chi-o nangkok arnam plangdet abangphu atum aphan, rong asar abangphu atum aphan alangtum cherek cherung pensi alangtum hem basapi aphan alangtum tangka pejir do. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM neliphan ahin pen tame alangtum laso pirthe pen keplang arong asar atum aphan sining tila ke kele akarjong sining along kele tang arong asar atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM neliphan ahin pen suri phokep phokep piponpo pusi pangdak. Three, four do mati. Penang ke Kotek tema. Sini sini kardom pagi. Pini dak nelitum Sir Talin ahem along Karbi Rong Asar Amei ningkan isi amei nelitum kachepapon. Ba ningkan isi angbong nelitum rong asar kachevoi ta do, lapen ke kachetong te ketheklong ta do, lapen nelitum chesongponbom village court lapen ke Village Development Council lahai hui lapen ke la nim rokong jutang jubat amo sitame kosonsi pangchupon ma, kosonsi kepaklarpon thekji ma, lapen Karbi angbong sitame kosonsi ning isi duk thekji ma, menmen pen un-e sitame ijo pen laso council kangchapon laso amo ithe pen ithe havar tin pen sitame chingrum pensi nelitum kachinum kachethan. Lasi ya, ningkan isi amei biponlo. Lasi pini sitame nelitum ingsamjin pen chunlo pusi ponlo. Lapen ke arnam ahirjume botor bokan sitame mesen mesen pensi porlak pun. Tapi, Itum kacherai kai bang ke, hola. Kenapa? Nanglitum la rong asar atum kami mobile. Oh. Adam asar. Hola, nelitum ke, ahokpet bang ke, laso ahok bang ke, ini revise pu alam cholo. Itum hop Bokulia Council ameipi conference alongsi lahai aputhak ke cherai ponlo. Je pangri pangdon Adam Asar kedam abangke ilitum ajutang bongchun bongkrok tar ponra. Lason abangsi ilitum komat arong, komat atum, atum la Adam Asar puti itum menmen ta kepangthek-lo atum Karbi atum. Sitame pini, pini de kata abangke kechengsi ako abang tame lahai aron abang lapen thu la gate sitame la pinso atum ha kevang ahut rangkha lake mo ilitum kadokave ta chethan longche, lahai ke hem pen kebar mi ke joike joiphang. Kekup temang rambeng ave ramphang ave pule ha hem arlo eyong arbung arung lele ko hong chatai long thangpet ke la ta isi kebeng kephan. Lahai do. Lapen thu